ke jai kathar ke japon PHLC party long bangke ini tum cerap dun kek thelo alang li ke kai ta nesi presiden bernangji nesi kai ta mane manpeng long bernangji anu kapre ka phan ke lam than seta mane ripchar de dun de nangji mane demokrasi aron si alang li ke thana bangke thek seta ka use bangke thada lasi pinini litum badak hamren konsensi yang kan people sini tum pini press meet ke phanang ko lam the bangke kedam tang arni tarik thom jun tarik thom arni nilitum dak hamren long candidate lo ex candidate lapen ke central committee long spokesperson athai antong inti ka tharapan nilitum badak central central committee pen samelang lipan expulsion na lopi joine nilitum badak hamren konsensi ratame ningang samse bang pini chapaklang ni phasin ni tumaso president bang ni phapon lo lasi nilitum badak pini chingrum lo pu alang li bang ke hamren konsensi long secretary lo lapen ke pu ni bang ke central committee long women wing treasurer lo lapen ke pu alang li bang ke hamren CC committee long women wing president lo lapen ni ge dak CC committee long vice president lo lasi non nilitum pini badak kachi unang ko lam the bang ke ilitum kadok beta social media long tame theglong lo ilitum phan dak hamren ara da phan isi pudam lo te SSLC central committee pen nanglang ro pasan sini tum cema thadam lo athema ni tum kadam tangani ningkan phi po prang man tame kadam tang emisi hus tame dak ilitum phan ke angtong di ka tharsi alang lida candidate nang cema lo penang jab lo lapan ilitum kadok beta tame hamren ara phan same alang li si ilitum phan make apa prang lo je ilitum akai kibir lo lapan ke alang li pena jok sini tum tame kachi song long tame kachi ni dun lo lapan kachi char lo kam tame kachi char long lo alang li pena jok sini tum phan mene lam nun tame nang phan pen ilitum make prang lo rung lo lapan sini tum PHLC long tame cerap dun lo lasi non alang lipan ang topik for report bangke nilitum tamya sa tuning oy dolo lasi pini dak doan hitum amren konsensi pendang lo member satum la penge PS satuman sami pini PSLC long nilitum tum thelo busi nilitum bangke dak pini cingkum pendang litum pan media pan chang melam thiban nitum chipi pon la pena litum la bangso non PSLC pen na litum chir pen ado de thelo tu la bangso puthak kona pen sinang litum ko kona sil ke chipachang ba tam ti ke tu sili ola so puthak bangke nilitum ma marke nilitum nang litum pan nang pachini kontak thela nilitum prabjin pen kenang tum nang pachini poni pan nilitum bori post me nilitum isi bangke nilitum da consensus committee pen isi separai pondo temani nilitum da ke nilitum ka yang kong ti pen sini nilitum bangke ning tamite chorbo me kalo posi alang li nilitum man ko das nang ja poni ma halang sini nilitum bangke charab duni pan nilitum ten kan chior ko sini nilitum ka do me chi tham pon lapen ke puthot puil tum korte do secretary alang li pele puthot PSLC pe gachi o puthak manang li plada kan pradhan mantri na puthot apor gelong apot ferang ke tum hana ke rupilong nilihin bena bangke jasemet la fulunia long arni si nini thoma frang khala sar burai no sar bura bang alang li ferang ke amai kang ni do nasi hala bang so fulunia long bang fuluni constituency long bang ke alang li ferang ke amai kang ni unohut asapu lam kan inje bang checking nam de cha dokok la pen junusi alam so nang dokok la bang so alam kan inje la ke chenet me ting sai me ang deng alam se alang li kan inje ta pen ni hala daga committee ati ma phane ni pudak gali la kan inje rek sar bura masini li pon tum athe alang li la anang deng ke saru aportang de lo lam la aning je meji lan ke bang aning oi la gri la an ke ni kan inje nai arta lo la an ke kalilang polang li ke par thegar ta dino seta la an ke par thegang deng atulo guru anata la an alam juno ili tum masarang tong che kai pan karbo bang ke ni tum ta ning lenguda ta ning oi la thangyang lo ta nalang li pan kom dem lo la son alam alang li kan inje da po athe alang li la son se kan inje lo je ang tong che ke hai ke apu pleng pe tang ho ingcham tang ho ni hu chiri tang ho la son se alang li kan inje la si la bang so alam ke alang li vek le kan inje ga li puta ni tum matha da me na dai sia point lo matha da me alam bang ke a party ke ja a president amata alam bang ardi ave alam se alang li angkur ke chiri angkur ke ledam alam ka di side si kan inje je sar gura bang ta komane pange ninje top komane pange puat ak ala non dam joilo BJP o SDC long se alang li claim bomb lo a prime ni tumar ja propya to tenjing kram sa ke haido alang li pange lan si kan inje lo je MC election hot candidate joine lo dar ke jonadhon panke sar ong wande alang ni tuma kapre young leadership ni tum chiri po potenjing kai kan inje chor joine kopilo jai katar kan inje pange nang phan sember anda ave nang mai meeting na dun ne sember da nang nampi pu pur matiko nang pe nang riketer pu hala lam kan inje te ora lam se ni ka pambadam lo
lam ganing je lan sela phanta ganing je lo rara thing nu sela ta thera kami lo ka thera kan ding to ko ma sela de si song long dan di lo aso party long ma jo lo jola se hala so behavior pen jaiga thar or pen langam pulotang te lage jaiga thar si ke toilo la so sar bura pan pudami me ni tu ate la expel flop pen bangke alang ifan kapre alam karbok dolo social media long daile tum theklong lo e lason 50 lakhs to hala son to e la pula ben ta hopu lason apor un chira hutsi Polonia long a constituency long hala bang so sar pura banta lam the phani je si ke me kahin wala mang tong ke ban ka par bok la si jai ka tha mandani tum condemn lo lason a leadership en alang liphan lason ka paning je toy ang hor ki pipen ka paning je por bage jai ka tha mandani tum condemn lo la pen alang liphan dame lason na thak lason sar pura apu ke playing play ko son ma lason thot se alang lita apu ke playing play a quality long si dolo pusi nilitum nilihin ban bang tami alang liphan hok pon Pini dak parang ke ikatum por pen ng kasipong doon pot alang itong kanturulo. Tinila po sana may kang ni nang kok mati kaching room nang kok lagi isimat halatin ning dugalam puniligit po damat he bangke. Pinang ana po rahut ning kantrok sinar kepan karbi aristo idang atum pendang lok tapi nak kete ding atum bucita atum an setame apor kacipanahok tapi ni kida kacipadang pinang ana por dam tang lo ipechel siam yan tenajok. Setame piniar niyan ke IPHLC a party ko pisinanga cheplang ma pulotang te labang so party piniar ni ke phuk nang la ke rong asu tumle ke chok chela pugali ke ja tu song ja tu mate amai phu pe na ma si ke chok che ma si nili tum labang so mai ni nang koklo IPHLC a party long ke nili tum dudun thek thelo pusi pini ke tapusana mai nili tum chephanang koklo Central Committee tum ke chok che mate la so party long nili tum ka chi udu nang kok a the la ke dam tang porta social media along ta thek long lo nang litum press atum ta chini lo mane committee ke nang sengpo number 1 committee ke youth atuma phanta committee pi women atuma phanta committee pi setame president ke jai ka thar si mane ang tona president ta jai ka thar si jagai lap lo amasi women atum ta nili tum ta president long le a president nang ji puta juhang dam lo memorandum ta chupi dam lo ki pidam bek ta nili methang lo setame piniar nianta yuda tum phanta jakong pipe la pen committee che seng setame central committee pen si kali kalang mane alang tum aning ke hang aning ke do amun ya tum phangsi alang litum na invite ji dak rata tum siang tong kumat sila bang pia pan la bang po pan aning ke hang ma la rata tum pen pachong bai long le la ta isilo la pen ke rata tum jong hele ning je seta jong hele tu setame ne po bang ke du kok pen joksi piniar ni ke la bang so party ke phuk nang kok lo la se ahok lo jai ka thar sara pan churu lo isi ke people lo pulotang ke 6 schedule alam the karbiang long karbiak khai tum pan me prang lo pen ing long aso tum pan me prang lo la solam the bang ke lang le pan churu re lo churu lo setame alang li 6 schedule aron atang alam bang alang li than pik lo seta la bang so 6 schedule long pen aja kong long pen kupisi ka pacherop nang jima la bang alang li chini ne da alang li pulver lo rat mane atok anu mai meeting ke da mahuta itum haidar detik ke aja tak kam itum klemun emi thanga khaya pan inglong asukan kacera aja kong bang de walang lining jever lo seta kaning je bang ke thek rai lo non akama bang alang lipaklang thek pi polo neli ki pudang non bongo sena putalang li sineng jever lo RSS putalang li si kaning je pena jok sineli tum anta RSS puta kaning je dun thek pini ani bongo sena duma ve mata alang li pena jok sineli tum chini lo tante alang li hem arlo long mane bongo sena nang kilut RSS nang kilut alang li ke denong lo Dima bangke ni like pudam pimin na dima bangke non bongo sena tuma karbo pena joksi jai ka thar pen atong apan bahak lo polotang ke labang so party ke phuk popu RSS atum chini peme labang so bidi kang lim chini peme ante alang li ke inut bongo sena alam ning jeverlo RSS alam ning jeverlo tapi polo bongo sena ke bang unahut RSS ke bang thogut ke nang li chek dunong le nang li hem chik kritikang da la hello ke chok che bang ke la si nili tum rada tum ta non labang so ke rem dia parti la so ne rat asi ang tong kar juje parti long bang ne tum dun tek thelo atheke ne alang li ke kai ta ne si president bernang ji ne si kai ta mane manpeng long bernang ji anut ka pre ka phan ke lam than se ta ne ripter de dun de nang ji mane democracy a ron si alang li ke thana bang ke tek ta ka use bang ke thada posida ke anutin se ta mane itum India along ke demokrasi di mapot si ning ke hang alam ning jelong ning ke do amunit chongwai long ni la puson arona bang alang linang than te kheda nang use te kheda pot si rata tum piniar ni bang ke
ning oi rui si dolo la potsinili tum labang so party along abang ke pini labang so mai ke phala ke kumane phan lam ke voi ji ba kumane ya phan ka sor savara ji la pusona mai le nili tum ke phala pugali setame labang so pejal sia party mate jai ka thar ke japon party along abang ke nili tum cherap dun thek thelo na nona teng pulote ada kamron homosti lang ke ipechel siang ton ta che ola popoyak man ani tum da kami o ate ong ti atum ke che olo ane si chu aprang hi chi rui ni aprang press meet kang ni tum hala ke nili mane ke blend dam polang ke li si tame claim si pamunit ke li rong arlo ko na theme jang re don ko an ma ke do ami thanga ps abu tan te chila khat the tum si press meet kang ni sinan claim si patum an ke dak nili tum chingki chingbai te me pencil bang so mai ke phala thonang nang litum phana di pon thingtu kamron homosti long ke angtong ti ka thal phan ke dim klong agilo bu se pechel sia hin pen irui malom ke dam ta roi ni lom lam tang lom press mi thang lo si tame nang litum mang ke angtong ti ka thal phan si da kamron homosti long ke dim klong pe ji kula so puthang ni tum hin pen ko pi silam boi ting tu to labang so puthang ni te sini ni pon tung ha kedam tang ni hamren konsensi long la president la pen vice president atum hamren along president ki do pon along kan ye pon alam the bang ke da hamren along ke ake hai angtong ti pan adim kong pe khela pen cha the pulam salang litum ni pon ha sita lang litum la solam kan ni dam bang ke ni litum katu ko hamren arat tame ni litum nu sedem mon pe athima alang litum ke ningkan parjon tame hamren homosti arlo ati lu na lu ni thang chini ni tum la non alliance ahut la elas ho sila tum sab sola MLA non election the la so lang tum non propose sila tangka pusa sab so lang tum la elas pen finance pudola support sila lang tum long ni mini ku sila lang tum kam nang tum so la si da hamrena rat ke ang tong ti phan adim chak the bang gen li tum ke la ki chata ma the la pen ke hamren consensi long mat ke ang tong ti ka thar pen bhere ke ka pre ke nang lutsina gu nang ni bang le psl si pen hasu ni tum ta to beta min tum chiprai la pen rat tum mata ang tong ti ka thar ban se ni do opos sila lang li phan sin nang i pusi rat pen da demand Selang litu mada kaning dia bang lagi kumani nut bani ke toy ma kusini tu mangke jong konan kok he selang litu mangke toy bang do la pena tika gab dun bang do la selang litu analan tami kaning ikut ada kong lang jung celong lo la pen ke PHLC along ke litu kato ko tami pini ani ke cius tami ning karong pugali ning oi side anu tinta athima ke damtang ning kan toksinar ke tami kato ko tami cipadu krup batun side lo la pen ke kimang tami mesian kusini tu masuk dun lo he dun pen tami api bang ke Litum kata gue tame Chini lo, lapen ke Teklong lo, PSLC ke non ke tribal protection party kali lo. Tema tribal aso pan kelang ponji, tribal aso pan kanghon pon thegi party kali lo. Tema ke damtang MLA election of litum kata gue tame ang Teklong lo. Ala aso long la ke damtang MLA election of vote, alang litum la kici ke biasa bensi jelang toy. Litum kata gue tame Teklong lo. Lasi kemang hak ceng mana kemang bang galang litum lai PSLC atum bang central committee atum bang seteng FC nona bang ke akimia kemang sila tum ke klaim kon tri phal selang litum disi kedang kon bon pusinil tum kata ko me tame mathadam pen litum ning du bang ke fa soni me masila chini derlo